nii , oleme Hipega metsas ja tundub , et enamus metsateid on lumest vaba . on nii , Hipe ? Nagu näha . Lähme , Hipe , liigume edasi . jah . liigume , liigume , Hipe . igal pool on ilusti . oh , vaata kui äge . selline tugev päikesejoon . siit kaob ära , siit tuleb sisse . mis sa arvad ? liigume edasi või ? liigume edasi . ja grilliplatsid on lumest välja sulanud . siin on veel väga vähe jäänud lund . aga grilliplatsid on välja sulanud täielikult . puhas rõõm . Hipe , on või ? naudid tuult ? õige . ja näe , isegi võrk on tekkinud siia . vot nii , spordihuvilised . meie jaoks on Hipega jalutussport , on ju ? ja siitpoolt on ka vesi kõik lahti sulanud . näe , Hipe , seal on veel üks koer . siis ka veel üks krae . jah , Hipe naudib tuult jälle . vana tuulenautleja koer . on nii või ? kõik tulevad välja nautima . taevas on suht puhas . Siitpoolt on lumi läinud . jõhkralt on igastahes veeskonnasi . üks on seal , nina väljas ja . seal oli veel mingi neli tükki ujus ja . mingid lapsed korjasid konnasi . 51 konna olid kokku saanud ämbri sisse . vot nii , Hipe , kujutad pilti või ? 51 konna , mis sina sellest arvad ? midagi ei arva . ka tee on lumest puhas . ja juba mängitakse ka korvpalli . mis on tore , Hipe , onju . no vot